Pu Lalduhoma in ah bang hangin AA te gal bawl lo ding ci napi in CC te in a zuih lohna hang in bang hang tua ci koih ziau hiam? Amau project a kinawngkaisak ding khawng a deih lohna hang maw cihte pawl maw? Masa na tua kong dawn gawp ma, Pu Lalduhoma tawh Army General retired taina Doctor Chauhan a kici, Assam Rifle galkap 60,000 valte i General Director pa a kilawm tau in ah, amau pen ei khempeuh pen Zomi ci ngiat. Bang hang hiam cih leh Kuki pen Bengali te kammal pan hong pai ciang a, Kuki pen India te kammal hi lo, Bengal te kammal ahih ciang a, Assam lam te kammal ahih ciang a, kammal ahih ciang a, amau pen tua Kuki cih kammal zang ngiat lo. Ei buppi Mizo ahi zong Zomi ci ngiat. Pu Lalduhoma in zong tua ci. Ahi hang a piahtana khat ah pen Pu Lalduhoma in Chin State ahih ciang a, Eastern Command pen deihza muantak sa lo, hong simmawh bel hi lo. Deihza muantak sa lo, kei muhna hi maw. Tua ahih ciang a pen CC mah nasia pian pen tua nam khat. Tua lo dang khat pan hi leh CC nuai ah Lusei cih leh Hualngo cih om in ah, a nih vua 14, 13 ki maw, zong maw, zong kisia kei hi in ah, Lusei leh Hualngo. Hiah a Hualngo leh Lusei lian pen en ding leng, a nih a Duhlian kampau, a nih a Seipui khuasuak namte mah ahih ciang a, amau pen bawng khat zaw deuh, unau veve hi lakah, Zomi veve hi lakah, amau pen Duhlian kampau Zomite bawng khat zaw deuh. Hi ta leh i lawmten pen Chinlung Camp a ci ngiat uh hi in ah, nidang a Victory Camp a ci uh pen tu na vek a, a sai nengnengte uh gentehna, sai a neih, Chinlung Camp a sai a neihte uh bang Chinlung Cafe ci ahi ve ua. In tua idea bang om hiam cih leh, amau pen Zomi i cih leh zong i bup ah hi napi in ah, hiang a Duhlian base lunggulh uh. Chinlung i cih leh zong i bup ah hi napi in ah, hiang Duhlian base lunggulh uh. Tua khat om den in ah, hih mun ah CNF lian pen Kawlgam Zosuante ading a representative amau sim uh in, tua ahih ciang a amau lunggulh pen den a i gen, Kaladan Project i cihcih den a i gen, leitung bup pan, Bombay pan ahi zong, leitung bup pan ahi zong, North East te sipuai khempeuh pen highway a tawn dingin Paletwa pan tembaw tawh, Sittui ah, Sittui pan tembaw pi tawh, tua bang a seikan kici a, tembaw khawlnate Paletwa zong kilam khin, Sittui ah zong om khin. Ahi hang a, a lampi pen siang nai lo, zo nai lo. Contractor te pen bankrupt dihdih phot ta. Bekdom lo Arkhain la teng khin, 2009 khawng bek pan a va teng uh. Tua ahih ciang tua pen ka gen nopna 2009 khawng bek pan a tua Paletwa kim ah amau om kei ta. Ahih ciang a ngimna pi ah pen Kawlgam in Paletwa leh Min Aung Hlaing ci ni, Kawlgam i cih ciang khat kitel khial in, Min Aung Hlaing in Paletwa leh Sittui cih khawng, Kyauktaw cih khawng la pak zo lo ding cih pen Bangladesh leh North East in siang tak a mu. Tua ciang Bangladesh in ah Arakan tawh pen tai bangzah hiam khat nesat border hi, nesat pen kizawng khawm. Tua Bangladesh nesat a bei ciang a, hih Chakmate kim kawmkawm teng, Mizoram veve lakah Chakmate tentohna tengah nesat. Tua ciang a India leh Kawlgam nesat pen hih ci bang a om ahih ciang, tua ciang a tua pen, tua nesat teng, Bangladesh te nesat teng khempeuh pen Arakan khut nuai a om khin. In Arakan tawh themkhat a nesat to Paletwa teng dihdih mawk ahih ciang tua pen Zorinpui khuasuk tawh khempeuh pen Arakan te uh a khem uh om suk dimdiam. A hang in ah Arakan te tua mun khempeuh om khin ta. Tua ahih ciang tua pen Kaladan Project phit miauh nading a Arakan pen tihmat piuh kul. Ahi hang CC in bel Zogam bup tangmi ka hi uh hi a cih nop mah zah khat vua. Tua pen a zawh lian loh hang sang zo sam lo. Tua khat om. In tua pen muhna bel tampi om in cin, i gen sam a bang a, hih North East Project lian ah pen Mizoram in pen a diak a Pu Lalduhoma in pen mun thupi tak len. Tua ciang tua mun thupi tak a letna amah mawhpuak lianpi tak nei. Maw, mawhphul lian tak a nei ve a nia, cih khawng hi lo dia maw. Tua hi ciang tua huhau ah pen amah pen nasep ding lianpi om. Tua pen Chin Pyine ah Cihnopna Pu Lalduhoma in a gen nop lian bel thei lian Tuan Khang. A hiang CC aw, na zawh loh veve ding pi uh. Do kangkang nuam dah zaw un la, Paletwa ciang amau pia phot mai ve vua, tua le ko North East Project pen lem kha thei ding ing hi, a ci zong hi thei, zong hi lo thei. A dang khat a bel, nung in ah Chinlung camp ah MP pa zong pai in ah referendum bawl in ah North East nong join ding uh hiam cih pen kikupna nei uh. Tua takah, India te i Congress te zong a khua thei khat Tuan Khang in a sutuan volleyball pauh lo kici in, kuamah pi in zong minthang lo, popular lo. Tua dan lian mah Meitei in zong tua lawsuit nei in pauh tuan kei uh kici. Cihnopna tua bangte pawl pen annexation ci-in ah referendum ahih kei leh annexation dingin ah referendum tawh hi leh Kawlgam lamah kuamah ut tuan zenzen lo ci-a kingah lo ding. Annexation hi dihdih ding ci leh lah India in Kawlgam piahtana om laitakah amau a buai kawmkal amau zong va lut zo tuan lo. Tua hi in ka et dan, mipi muh dan i kawm teng le ei et dan tungtawn en ding hi leng, bangbang hi leh Mizoram in zong a mai phattuam nading bel nambat khat a koih den hi lel. Chin pyine bupi phattuam nading hi lo. Tua lakah ei Zomite pen a cih ciangah, Zomi cih ciangah ei gen, gospel power zang, Khuptupa gospel power zang i cite ci ni. Tuate bang bel hong kiphawk kha lo dinmun hong suak tua munah. Tua hi ciah ei in tua bang mi phawk loh laitakin i mun i mual i it kei leh hun khat ciang kua eima theih lohpi tom khat a thu kawngkhawk kihei vanvan thei thu hi na, i hat zek kul cih, ma i pan kul, pan i lak kul cih pen tua pen ken thupi sa ing. En tua gen ni na, ka dawng kha luai kei zong ka vei dan tua dan hi ci khat maw.